A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Laengz zingh Tin-Hungh, zoux Ziouv zoux Hungh, meih hnamv yie liuz maiv goiv yienc. Meih za'gengh longx gauh longx nyungc-nyungc, meih hnamv yie liuz maiv goiv yienc. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv. Ziouv maaih hatc maaz, Ziouv gengh maaih qaqv. Meih hnamv yie liuz maiv goiv yienc. Weic zuqc yie duqv siang-yungz jiex, meih hnamv yie liuz maiv goiv yienc. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv. Ziouv meih gengh yietc liuz ziepc zuoqv, Ziouv meih gengh yietc liuz hnamv, Ziouv meih gengh yietc liuz korv-lienh, maiv goiv yienc, maiv goiv yienc. Yiem mba'hnoi cuotv taux mba'hnoi muonz, Ziouv hnamv yietc liuz maiv goiv yienc. Zoih hoc nyei en bun mienh duqv njoux, Ziouv hnamv yietc liuz maiv goiv yienc. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv. Ziouv meih gengh yietc liuz ziepc zuoqv, Ziouv meih gengh yietc liuz hnamv, Ziouv meih gengh yietc liuz korv-lienh, maiv goiv yienc, maiv goiv yienc. Baengh orn hnoi, yie liuz zanc laengz zingh Ziouv Tin-Hungh yaac a'hneiv haih aengx duqv qangx caux jienv mienh muoz-doic mbuo lomh nzoih nyei daaih mangc Ziouv nyei waac. Zeiz nyei orqc, mbuo maaih ziangh hoc mbuo ganh doqc Ziouv nyei waac naaic, mbuo doqc nor maaih deix nor mbuo haiz aqc duqv bieqc hnyouv nyei, mv baac gorngv mbuo lomh nzoih daaih hoqc nor mbuo yaac hnamv jienv mingh nor gauh bieqc hnyouv orqc. Mv baac nor se gorngv mbuo koi la'guaih muangx hnangv nor yaac mv tengx mbuo camv nor, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo bun mbuo gengh nyei maaih hnyouv oix hiuv duqv Ziouv nyei waac. Nor naaiv orqc, se hiuv duqv Ziouv nyei waac se mv zeiz gorngv hiuv duqv Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv hnangv. Liuz mbuo mingh mbuox mienh muoz-doic gorngv yie hiuv nyei, longx ngaengc waac, mbu'ziex buonv yie hiuv nzengc, siang ngaengc waac yie hiuv nzengc, naaiv ganh nyungc hiuv orqc. Mv baac hiuv naaiv nyei se hiuv duqv Ziouv Yesu. Nor mbuo laengz zingh Ziouv, mbuo daaih mangc yiem naaiv Nzamc Leiz-Latc Sou da'feix zaang borqv jienv wuov norm leiz-baaix daaih. Nor mbuo jangx duqv nyei fai? Orqc, Mose mbuox naaiv deix I^saa^laa^en Mienh dongh wuov yungz cuotv yiem wuov deic-bung-huaang wuov oix duqv bieqc Kaa^naa^an Guoqv wuov. Mose njaaux ziangx ninh mbuo orqc, mangc oc, jiex daaih nyei sic Ziouv Tin-Hungh hnangv haaix nor dorh meih mbuo. Liuz orqc, meih mbuo bieqc mingh nor mv dungx hnangv haaix nor la'kuqv Ziouv, mv dungx zoux wuov mingh fangx buoqc zaangc nor. Mbuo duqv gorngv jiex daaih naaiv deix jauv. Orqc, se gorngv meih mbuo mv muangx Ziouv nyei waac nor, hnangv haaix nor mbuo zuqc buangh kouv aqv. Ziouv oix zunh meih mbuo cuotv Kaa^naa^an Deic-Bung nor orqc, ziex nzunc weic mbuo mv muangx Ziouv nyei waac liuz mbuo za'naaic ndortv mv duqv zipv Ziouv nyei fuqv. Se mv zeiz gorngv se Ziouv zioux mbuo, Ziouv maiv hnamv mbuo, mv baac weic zuqc naaiv se orqc mbuo zoux haaix nyungc naaic mbuo zuqc siou wuov nyungc. hnangv mbuo orqc, mbuo zuangx haaix nyungc mbuo duqv siou, mbuo zuangx maeqc mbuo duqv nyanc maeqc, mbuo zuangx mbiauh mbuo duqv hnaangx nyanc. Mv zeiz gorngv mbuo mingh zuangx ga'maeqc liuz mbuo zuov jienv mbiauh cuotv, mv zeiz hnangv naaiv. Naaiv mbuo nyei maengc yaac fih hnangv hnangv naaic, mbuo zoux haaix nyungc naaic dangh mbuo yaac duqv zipv. Ih hnoi mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh, nqa'haav mbuo duqv caux Ziouv yiem. Liuz Ziouv biux mengh bun mbuo buatc gorngv se Ziouv Tin-Hungh se benx dongh wuov nernh njoux dauh Ziouv. Ziouv caux ninh mbuo gorngv waac, ninh mbuo duqv haiz Ziouv nyei qiex, mv baac ninh mbuo maiv daix. Ziouv Tin-Hungh naaiv benx korv-lienh nyei Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv ninh mbuo zuqc buangh kouv, ninh mbuo heuc lorz Ziouv, longc nzengc ninh mbuo nyei hnyouv lorz Ziouv, hnamv Ziouv, longc nzengc ninh mbuo za'eix nor, ninh mbuo oix duqv buatc Ziouv, aengx oix duqv haiz Ziouv. Nor orqc, ih hnoi naaiv mbuo mangc yiem naaiv Nzamc Leiz-Latc Sou da'feix zaang 32. Naaiv Mose aengx gorngv borqv jienv naaiv orqc, nor gorngv se weic zuqc wuov mbuo nyei Ziouv korv-lienh mbuo, aengx bun qangx meih mbuo. Mbuo mangc naaiv orqc, naaiv gorngv se, ih zanc naaic gaax, taux ih zanc nyei hnoi-nyieqc se meih mbuo maiv gaengh cuotv seix nyei hnoi-nyieqc, dongh Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau taux ih zanc nyei ziangh hoc, yiem naaiv bung lungh gorn taux wuov bung lungh gorn oix zuqc naaic gaax, maaih haaix nyungc domh sic cuotv jiex ndongc naaiv deix sic hlo, fai maaih haaix dauh haiz jiex naaiv deix sic fai? Naaiv Mose bun ninh mbuo hnamv mangc gaax, maaih haaix deix sic, maaih haaix nyungc sic cuotv daaih, maaih haaix nyungc sic dongh hlo haic nyei cuotv daaih, fai maaih haaix dauh haiz jiex naaiv deix sic nyei fai? Haaix deix sic haaix nyungc hlo haic nyei domh sic cuotv daaih nor, dangh mbuo daaih mangc orqc. Mv baac ih zanc mbuo daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, dorh mbuo, bun mbuo haih bieqc hnyouv Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Ziouv aac, yie mbuo ceng yie mbuo Ziouv, yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh se dongh zeix lungh zeix ndau wuov dauh Ziouv. Ziouv za'gengh nyei peix fuc haic. Ziouv zoux mbuoqc horngh nyei sic bun yie mbuo haih duqv njoux, bun Ziouv Tin-Hungh nyei waac bun yie mbuo haih duqv haiz, se weic zuqc Ziouv se benx Ziouv dongh korv-lienh mienh wuov dauh Ziouv. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo gengh nyei qiemx Ziouv nyei Singx Lingh bun yie mbuo haih bieqc hnyouv Ziouv nyei waac, haih duqv buatc Ziouv zoux mbuoqc horngh nyei sic, weic zuqc Ziouv zoux mbuoqc horngh nyei sic hnoi-hnoi nyei. Mv baac yie mbuo nyei m'zing guon jienv, se gorngv Ziouv nyei Singx Lingh maiv koi nor, yie mbuo nyei m'zing haih buatc. Mv baac se gorngv yie mbuo bun Ziouv Tin-Hungh dorh yie mbuo, ziex nzunc yie mbuo gorngv yie mbuo sienx Ziouv, mv baac yie mbuo ngopv, yie mbuo mv maaih baengh orn nor, ih hnoi yie mbuo tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh bun yie mbuo duqv buatc Ziouv Tin-Hungh nyei waac liuz njaaux yie mbuo. Mv zeiz gorngv naaiv se benx norm gouv hnangv, mv baac za'gengh nyei njaaux yie mbuo nyei maengc, bun qaqv yie mbuo hnangv haaix nor gan Ziouv. Yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo koi Ging-Sou mangc jienv mingh, longx haic nyei nor, mv zeiz gorngv se wuov mbuo la'guaih haiz fai la'guaih gorngv daaih hnangv, guaih nyapv Ging-Sou gorngv daaih hnangv. Mienh muoz-doic mbuo mangc Ging-Sou, mbuo mangc jienv hietc zaang hietc zaang, hietc yiemc hietc yiemc mingh naaiv, gengh nyei longc jienv nyei, weic zuqc bun mbuo mv bieqc hnyouv Ging-Sou dorngc. Weic zuqc ziex nzunc naaic mbuo haiz Ging-Sou mv zeiz gorngv borqv jienv mingh guaih haiz wuov bung diqv dien, haiz naaiv diqv dien liuz, mbuo dorh daaih dingc hnyouv, dorh daaih longc naaiv, mbuo haih longc dorngc duqv nyei. Naaiv mbuo mangc longx Ging-Sou, Ging-Sou ninh gorngv jienv mingh mengh nyei. Hnangv jangx mbuo duqv buatc naaiv gorngv se wuov orqc, Mose gorngv ih zanc naaic gaax orqc, taux zinh ndaangc nyei hnoi-nyieqc caux ih zanc naaiv maiv gaengh cuotv daaih nyei sic, dongh wuov Ziouv Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau taux ih zanc nyei ziangh hoc naaiv, bun mbuo hnamv mangc gaax. Nor Mose mbuox mbuo naaic gaax, naaiv orqc, waac-naaic naaiv bun mbuo daaih daaih hnamv. Mbuo doqc Ging-Sou nor mbuo zuqc naaic gaax, naaiv weic haaix diuc naaiv deix sic cuotv daaih? Naaiv weic haaix diuc Ziouv hnangv haaix nor zoux? Mv dauh zoux hnyungv zoux naaiv deix zuiz? Mbuo doqc nor mbuo naaic nor, zoux bun mbuo hnamv liuz, naaic nyei a'leiz se mbuo maiv hiuv duqv mbuo cingx daaih naaic. Maaih ziex dauh naaic fin-saeng weic zuqc oix seix fin-saeng bun ninh mbuo hiuv gorngv yie hiuv nyei nor. Hnangv yiem Ziouv Yesu nyei ziangh hoc wuov, maaih deix daaih naaic Ziouv Yesu, Faa^li^si daaih naaic Ziouv Yesu, ninh mbuo oix zorqv dorngc Ziouv, mv baac Ziouv dau nor, ninh mbuo mv maaih jauv mingh mi'aqv. Liuz ninh mbuo qiex jiez, gouv qiex jiez. Orqc, mienh muoz-doic, mbuo naaic nyei waac mbuo hiuv duqv Ziouv naaiv, mbuo za'gengh nyei zatv hnyouv nyei naaic. Liuz yaac tov Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo hnangv haaix nor naaic. Se gorngv mbuo naaic duqv horpc nor, gengh nyei tengx mbuo haic. Ni Mose porv mengh gorngv se hnamv mangc gaax, naaiv ninh ganh dau nyungc zeiv bun wuov I^saa^laa^en Mienh buatc maaih camv haic, gorngv haih liuz. Hnangv wuov Yo^han Sou, wuov Yo^han fiev gorngv se Ziouv Yesu zoux daaih nyei nor camv haic, mv haih fiev. Fiev nor, yietc zungv sou naaiv baamh gen naaiv maiv dorngx siou aqv. Mbuo hnamv gorngv, o, gengh zien nyei oc, gengh camv haic. Nor hnamv mbuo naaic hnangv fai? Mv baac zien-zien nor maaih a'leiz gauh go gauh jangv naaic. Wuov Ziouv Tin-Hungh nyei waac fiev daaih bun mbuo, bun mbuo hoqc gorngv Ziouv Tin-Hungh zoux nyei gong hnangv haaix nor, weic haaix diuc fiev daaih mv haih nzengc, weic zuqc ih zanc Ziouv corc zoux jienv gong nyei. Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv ni, dorh mienh daaih sienx Ziouv naaiv nyei a'leiz orqc. Naaiv nor mbuo mangc yiem Nzamc Leiz-Latc Sou da'4 zaang 32 jangx mbuo haiz Mose gorngv hnamv mangc gaax nor, da'yietv ninh dorh nyungc zeiv daaih yiem 33 gorngv, maaih haaix fingx mienh haiz Tin-Hungh yiem douz gu'nyuoz gorngv waac hnangv meih mbuo haiz nyei nor, corc duqv ziangh jienv? Nyei a'leiz hnangv nor, zeiz nyei orqc, ninh mbuo duqv haiz Ziouv Tin-Hungh nyei qiex hnangv wuov mba'lingc njapc nor, hnangv mba'ong mbui nor, haeqv gau ninh mbuo gamh nziex gau gaax. Ninh mbuo mbuox Mose gorngv, mv dungx bun yie mbuo haiz aqv. Meih ganh mingh caux Ziouv gorngv liuz daaih caux yie mbuo gorngv. Nor ninh mbuo buatc gorngv se Ziouv Tin-Hungh za'gengh nyei nernh haic. Nor Ziouv Tin-Hungh nyei waac naaiv se hnangv wuov nzuqc laic nor orqc. Mbuo sienx mbuo ziouc duqv, mbuo mv sienx Ziouv mbuo yaac duqv. Dongh wuov mbuo mv sienx nyei se zuqc mietc, zuqc mborqv njaaux. Nor orqc, mbuo yietv haiz Ziouv Tin-Hungh se za'gengh nyei cing-nzengc haic. Mbuo duqv haiz liuz Ziouv Tin-Hungh qiex mbuo corc ziangh jienv. Naaiv gorngv se Ziouv Tin-Hungh yiem douz gu'nyuoz gorngv waac. Ih zanc Ziouv Tin-Hungh yiem haaix gorngv waac caux mbuo? Zeiz nyei orqc, ih zanc Ziouv Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv gorngv waac caux mbuo. Ziouv Tin-Hungh gorngv waac yiem naaiv Ging-Sou aqv. Ziouv nyei waac mbuo koi daaih naaiv ninh caux mbuo gorngv waac naaiv. Ih hnoi mbuo doqc gorngv haaix nyungc? Ih ndorm yie hoqc wuov Lu^te naaiv, aengx daaux nqaang nzuonx taux Lu^te da'1 zaang, buatc gorngv haaix nyungc daaih yie horpc zuqc zoux, haaix nyungc yie mv horpc zuqc zoux. Nor, Naa^o^mi nyei nqox hnangv haaix nor mv muangx Ziouv nyei waac, buatc gorngv, o, mingh Mo^apc nyei deic-bung. Mo^apc se mv zeiz dongh wuov Kaa^naa^an nyei deic-bung Ziouv oix bun ninh mbuo yiem wuov. O, buatc Mo^apc gengh nyei maaih kuh yiem kuh nyanc haic mingh naaic. Mv baac nqa'haav hnangv nor, Naa^o^mi zuqc buangh kouv aqv. Ninh nqox daic hnangv nor orqc, liuz nqa'haav Naa^o^mi daaux nqaang nzuonx. Mv baac Naa^o^mi ngopv Ziouv nor, yie gorngv, o, da'yietv yie mv oix gan jienv wuov Naa^o^mi nyei nqox zoux, mv muangx Ziouv nyei waac lorz bangc ganh nyei m'zing buatc bangc naaiv baamh gen. Da'nyeic yie mv oix hnangv Naa^o^mi nor ngopv gorngv, Ziouv, naaiv Ziouv zoux bun yie, Ziouv hnangv nor. Ninh horpc zuqc mbuox ninh nqox gorngv mbuo mv mengh, mbuo zuqc yiem naaiv, mbuo zuqc muangx Ziouv nyei waac ni orqc. Mv nzunc hnoi cuotv naanc zingh ninh ngopv aqv. Mv baac yie gorngv, o, Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh bun yie hnangv Lu^te nor oc. Lu^te ninh dingc hnyouv gan Ziouv, ninh duqv haiz Ziouv nyei waac, ninh zaqc maaih Ziouv yiem ninh nyei hnyouv, ninh za'naaic maaih hnyouv korv-lienh ninh nyei maa-buoc hnangv nor orqc. Buatc ninh maa-buoc qiemx zuqc tengx jiex nyei ziangh hoc aqv nor, ninh mv guangc ninh maa-buoc, mv zeiz hnangv dauh nyaam nor maaih dauh guangc mi'aqv. Mv baac ninh mv hnangv nor nor, tov bun yie hnangv naaiv orqc. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh njaaux mbuo hnoi-hnoi nyei, Ziouv maaih waac njaaux mbuo, caux mbuo gorngv waac nor orqc. Singx Lingh gorngv bun mbuo naaic, mv zeiz hnangv zinh ndaangc wuov Ziouv Tin-Hungh gorngv nyei wuov. Ziouv gorngv daaih hnangv mba'ong mbui nor, yie gengh mv baac gamh nziex gorx orqc. Mv baac ih zanc naaiv Singx Lingh gorngv, ninh gorngv suonc nyei, se gorngv mbuo za'gengh nyei haiz Ziouv nyei waac caux mbuo gorngv waac, mv zeiz la'guaih muangx mienh njaaux, la'guaih doqc Ging-Sou nor mbuo mv duqv haaix nyungc, mv baac mbuo zatv hnyouv nyei oix muangx Ziouv nyei waac, Ziouv nyei waac tiuv mbuo nyei maengc, mbuo nyei sienx fim hlo jienv faaux orqc. Naaiv ninh gorngv gorngv se, mangc gaax, meih mbuo naaiv Ziouv Tin-Hungh ndongc naaiv ceix fuqv, mv maaih haaix fingx mienh duqv haiz liuz Ziouv Tin-Hungh nyei wuov douz corc yiem jienv naaiv, mangc gaax maah! Nor ninh mbuo yaac yiem wuov 40 hnyangx buatc Ziouv Tin-Hungh hnangv haaix nor ziux goux ninh mbuo. Ziouv Tin-Hungh zoux mba'horngh nyei sic camv gorx, hnangv bun wuom yiem la'bieiv cuotv daaih. Wuom ninh mv goiv haih yiem la'bieiv cuotv daaih. Wuom mbuo wetv yiem ndau naaiv haih nyei, mv baac Ziouv zoux nyei, bun ninh mbuo buatc mengh nyei. Da'nyeic nyungc Mose aengx bun nyungc zeiv bun ninh mbuo buatc hnangv nor gorngv 34 naaiv gorngv, fai maaih haaix dauh zienh seix gaax haih zorqv yietc fingx mienh yiem ganh fingx mienh mbu'ndongx cuotv daaih benx ninh ganh nyei baeqc fingx hnangv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, yiem I^yipv dorng jienv meih mbuo nyei nza'hmien zoux nor? Ninh longc seix hnyouv nyei sic yaac longc jangx-hoc, longc mbuoqc horngh nyei sic, longc mborqv jaax nyei sic, sung cuotv henv haic nyei buoz, longc domh qaqv caux gamh nziex haic nyei sic. Jiu-baang nyei gorn-ndoqv dongh Ziouv Yesu ganh hnangv. Loz-hnoi Yesu zeiz maanc muotc, ih jaax ninh liepc jiu-baang, yiem baamh gen benx dauh baamh mienh, ih zanc ninh ceix jiu-baang, longc ninh nyei nziaamv zuoqc jiu-baang, weic jiu-baang ninh nyunc daaih. Njoux Ziouv ginv fingx-fingx mienh daaih benx ninh nyei singx jiu-baang. Ninh mbuo za'gengh ganh nyungc haic, yaac zoux norm singx jiu-baang. Juangc jienv ceng nduqc norm singx mbuoqc Yesu nyei mbuoqc-jaaix haic. Ninh benx jiu-baang nyei lingh bieqc, naaic dauh ziangh jienv nyei Ziouv. Saadaan oix mietc nzengc jiu-baang, ziouc zanc-zanc daaih mborqv jaax. Ninh yaac maiv haih hingh jiu-baang weic Yesu bun nyei qaqv. Jiu-baang haih mborqv duqv dongh jaax, maiv lauh gengh mborqv duqv hingh. Ziouv Yesu za'gengh aengx daaih bun mbuo yietc liuz baengh orn. Naaiv orqc, mbuo buatc gorngv se Mose ninh yiem 34, 33 naaiv ninh mbuox I^saa^laa^en Mienh gorngv mangc gaax maaih haaix fingx mienh haih duqv haiz nor. Mv nzunc hnoi naaiv ninh aengx gorngv taux zienh dongh wuov mienh buoqc zaangc wuov. Hnangv nor orqc, ninh gorngv fai maaih haaix dauh zienh nor orqc, seix gaax haih zorqv yietc fingx mienh wuov yiem ganh fingx mienh cuotv daaih benx ninh ganh nyei baeqc fingx hnangv Ziouv nyei fai? Mv maaih haaix dauh. Ih zanc orqc, Ziouv hnangv haaix nor zorqv mbuo cuotv daaih? Ziouv zorqv mbuo yiem hmuangx cuotv daaih. Maiv maaih haaix dauh zienh haih zorqv cuotv aqv. Nor maiv maaih haaix dauh zienh laengz gorngv, O, yie se dongh benx wuov diuh jauv mingh tin-dorngh wuov diuh jauv. Sienx liuz yie nor meih mbuo sienx naaic duqv njoux aqv. Maiv maaih haaix dauh zienh hnangv naaiv. Orqc, naaiv ninh daaih nyei, Saadaan orqc, ziex dauh zienh naaiv ninh se daaih nyei, ninh bangc mienh, ninh mv zeiz gorngv ninh tengx mienh. Mv baac mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh naaiv, ninh se daaih tengx mbuo. Orqc, naaiv ninh zorqv mbuo, heuc mbuo cuotv daaih benx jiu-baang, caeqv mbuo cuotv daaih nor, jiu-baang nyei a'leiz se heuc cuotv daaih bun mbuo yiem njang nyei. Naaiv benx ninh nyei baeqc fingx. Se gorngv benx ninh nyei baeqc fingx nor, ninh oix ziux goux mbuo. Ninh benx mbuo nyei hungh. Se gorngv mbuo yiem Ziouv Tin-Hungh nyei guoqv nor, Ziouv Tin-Hungh laengz jienv waac heuc mbuo hnangv nor, maiv dungx nzauh taux njang hnoi nyei sic. Naaiv ninh aengx bun mbuo buatc gorngv se yie se orqc maaih nyungc-nyungc nzoih nzengc mangc gaax norqc maah. Ninh mbuo zungv mv zoux gong wuov, ninh mbuo zungv mingh lorz gaeng nyanc duqv Ziouv ganh liuz leiz ziangx. Mbuo mv dungx nzauh taux mbuo oix zorqv haaix nyungc daaih zuqv, mbuo zorqv haaix nyungc daaih nyanc. Naaiv se orqc Ziouv gorngv taux gorngv se ninh oix ziux goux mbuo naaiv sin zaangc nyei jauv. Nor mv zeiz gorngv mbuo kungx bangc naaiv sin zaangc nyei jauv hnangv, mv baac Ziouv Tin-Hungh aengx gorngv nyei gauh ndo. Ziouv Yesu gorngv se ninh se benx wuov maengc, maaih maengc nyei Ziouv. Nor mbuo sienx Ziouv nor mbuo nyei lingh wuonh dongh wuov daic jienv mingh aqv, Ziouv aengx bun nangh daaih. Mose gorngv mengh nyei njaaux longx haic gorngv se meih mbuo nyei Tin-Hungh wuov yiem I^yipv dorng jienv meih mbuo nyei nza'hmien zoux nor. Hnangv nor, dorng jienv nza'hmien zoux 10 nyungc mbuoqc horngh nyei sic wuov, ninh mbuo ong-taaix ninh nyei diex maac duqv buatc nyei. Ninh mbuo yaac duqv haiz aqv, ninh mbuo nyei diex maac mbuox ninh mbuo, njaaux ninh mbuo, Ziouv hnangv haaix nor dorh mbuo. Nor mbuo mangc ninh mbuo mingh doqc wuov Cuotv I^yipv Sou wuov, orqc, hnangv haaix nor dorh ninh mbuo yiem I^yipv dorng jienv ninh mbuo nyei nza'hmien cuotv liuz, dongh wuov dauh hungh, Faalo Hungh, ndongc haaix henv, Ziouv Tin-Hungh hnangv haaix nor dorh ninh mbuo cuotv. Mangc orqc, Mose gorngv da'yietv, ninh longc seix hnyouv nyei sic dorh mbuo cuotv. Mangc gaax orqc, I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac nyei fai? Nor dongh wuov nqa'haav laai wuov seix hnyouv nyei sic se bun ninh mbuo mangc gaax gorngv ninh mbuo muangx Ziouv fai mv muangx. Nqa'haav laai wuov norm mbuoqc horngh nyei sic wuov nor, ninh mbuo zuqc daix wuov ba'gi yungh nyei nziaamv daaih nzaatv jienv wuov gaengh wuov. Za'naaic hmuangx wuov dauh wuov daaih wuov ninh daix mv buatc maaih nziaamv nyei wuov yiem wuov gaengh nor daix ninh nyei dorn la'gauv. Nor hnangv nor nor naaiv se hnyouv nyei sic ninh mbuo oix zuqc ei jienv zoux. Naaiv oc, ninh mbuo muangx ninh mbuo nyei dorn la'gauv se duqv njoux. Mv baac dongh wuov I^yipv nyei mienh wuov dorn la'gauv daic nzengc liemh saeng-kuv wuov, yaac daic saeng-kuv dongh benx dauh dauh wuov dauh daic hlo gengh nyei oc, korv-lienh gau saeng-kuv. Naaiv oc, naaiv I^yipv hungh nyei dorn la'gauv daic weic naaiv ninh cingx daaih bun wuov I^saa^laa^en Mienh cuotv. Nor oc, ninh mbuo duqv hingh jiex seix hnyouv nyei sic mi'aqv. Ziouv Tin-Hungh tengx ninh mbuo liuz, Ziouv Tin-Hungh aengx longc hnyouv, Ziouv Tin-Hungh yaac longc jangx-hoc longc mbuoqc horngh nyei sic ni. Ziex nyungc nyei, Ziouv zoux mbuoqc horngh nyei sic. Ih zanc Ziouv yaac zoux mbuoqc horngh nyei sic nyei. Mbuo gan Ziouv maah, mbuo koi mbuo m'zing naaiv, mbuo buatc, huv, naaiv se Ziouv zoux, yie ganh zoux mv duqv. Yie zuiz-mienh, yie maiv qaqv hnangv naaiv zoux, yie maiv qaqv haih hnamv mienh. Ziouv bun yie haih hnamv mienh. Naaiv se benx mbuoqc horngh nyei sic. Orqc, mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Liuz Ziouv Tin-Hungh yaac longc mborqv jaax nyei sic. Mborqv jaax nyei sic, Ziouv Tin-Hungh bun I^saa^laa^en Mienh hnangv nor mborqv jaax dongh wuov ninh mbuo zuqc jiex wuov. Maaih baav deic-bung dongh mv bun ninh mbuo jiex wuov, ninh mbuo zuqc mborqv, mv baac Ziouv Tin-Hungh bun ninh mbuo duqv hingh jiex. Naaiv se sin zaangc mborqv nyei jaax. Liuz ih zanc mbuo ni, mbuo caux mienv nyei hungh mborqv jaax mbuo mangc mv buatc. Orqc, hnangv nor nor hnoi-hnoi naaic mbuo zuqc mbungh jienv njoux mbuo nyei nzuqc laaix se Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo haih buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, mbuo buangh zuqc Saadaan oix zorqv mbuo nor, mbuo yaac haih caux ninh borngz duqv hingh. Orqc, naaiv Ziouv Tin-Hungh gorngv, naaiv longc mv deix nyei sic, mv deix nyei sic haaix dauh haih longc duqv? Ziouv aac, sung cuotv henv haic nyei buoz ni. Mbuo gorngv, Uv, Mose yietv sung ninh buoz faaux hnangv wuom za'naaic bun nqoi benx jauv daaih. Mv baac naaic se Ziouv longc ninh nyei buoz bun mbuo duqv buatc gorngv naaiv aqv, yie longc Mose nyei buoz, yie nyei buoz se henv haic. Ziouv Yesu yaac duqv hingh jiex daic nyei qaqv. Ziouv Yesu daic liuz aengx pa'nangh naaiv, Ziouv Yesu yaac caux wuov daic mborqv jaax liuz Ziouv duqv hingh jiex mi'aqv. Liuz hnangv haaix nor, Ziouv Tin-Hungh naaic henv haic nyei buoz yaac aengx, Ziouv yaac longc ninh nyei domh qaqv. Yaac Ziouv yaac longc gamh nziex haic nyei sic. Mbuo buatc gorngv mbuo gan Ziouv Tin-Hungh naaiv, mv zeiz gorngv, O, youz gorx, gan Ziouv naaiv maiv mueiz. O, mienh muoz-doic gorngv mbuo zien-zien nyei gan Ziouv Tin-Hungh naaiv, zeiz nyei lorqc. Ziouv Tin-Hungh maiv laengz gorngv mbuo mv buangh haaix nyungc sic, mbuo zuqc mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo daaih mborqv jaax nyei ziangh hoc. O, mbuo buatc Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo haaix nor, tengx mbuo naaiv, naaiv mbuo buatc liuz mbuo gengh nyei, Uv, haiz haaix nor mienh waac naaic mv maaih gaux porv mengh oc. Haiz mbuo kungx gorngv, Uv, a'hneiv gorx, uv, se mbuoqc horngh gau aqv. Naaiv mbuoqc horngh naaiv longx nyei joux waac, mbuoqc horngh gau buatc Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv henv haic. Naaiv oc, maaih deix mbuo zungv siangx gamh nziex nyei, Ziouv longc gamh nziex nyei sic daaih tengx mbuo. Nor mienh muoz-doic gorngv mbuo zieqv duqv Ziouv, mbuo yiem Ziouv wuov bung nor, mbuo muangx Ziouv nyei waac, Ziouv heuc mbuo mborqv aqv, mbuo mborqv, heuc mbuo lamz jienv wuov, mbuo lamz, muangx Ziouv nor mbuo ziouc duqv hingh jiex. Nor oc, liuz Mose gorngv nyungc zeiv bun mbuo duqv haiz, gorngv Ziouv Tin-Hungh hnangv nor dorh meih mbuo oc, wuov dauh Ziouv Tin-Hungh naaiv, meih mbuo se Ziouv Tin-Hungh ginv daaih, maiv maaih haaix dauh haih duqv haiz Ziouv nyei waac. Ih zanc Ziouv ginv mbuo daaih, mbuo haih duqv muangx Ziouv nyei waac. Hnoi-hnoi nyei, mbuo yietv koi mbuo nyei mobile phone yaac maaih Ziouv Tin-Hungh nyei waac yiem jienv wuov, maaih sou yiem jienv wuov. Nor liuz ninh nzutv zunv 35 oc gorngv, Naaiv deix sic ninh bun meih mbuo buatc weic biux mengh Ziouv se Tin-Hungh, cuotv liuz ninh maiv maaih ganh dauh. Ziouv njaaux mbuo nyei nyungc-nyungc naaic ninh maaih mouz deic. Naaiv nyungc-nyungc nyei mouz deic ninh oix bun mbuo zieqv duqv gorngv se hnangv haaix nor, Ziouv se benx zien Ziouv. Oc, cuotv liuz Ziouv nor maiv ganh dauh zien aqv. Ganh dauh zienh se mv zien. Ganh nyungc-nyungc dongh wuov mienh buoqc zaangc wuov naaic se benx dongh wuov Ziouv Tin-Hungh ceix cuotv daaih wuov hnangv nor orqc. Naaiv nor Ging-Sou maaih yiem jienv naaiv 66 buonv naaiv, Ziouv Tin-Hungh oix bun mbuo hoqc hiuv, bun Ziouv oix biux mengh bun mbuo buatc gorngv kungx maaih zien Ziouv hnangv. Ziouv Yesu gorngv ninh se benx zien leiz, ninh se benx wuov diuh jauv mingh tin-dorngh nor, kungx maaih Ziouv hnangv, bun mbuo zuqc zieqv duqv hnangv nor. Liuz orqc, mienh muoz-doic, mbuo zuqc faix fim, mbuo buatc mienh njaaux dorngc camv haic. Mv baac se gorngv mbuo gengh nyei longc hnyouv, mbuo gengh nyei maaih zien Ziouv nyei Singx Lingh naaic, Ziouv oix bun mbuo zieqv duqv nyei gorngv, o, naaiv maiv gunv maiv mienh zorqv Ging-Sou la'guaih nyopv faaux daaih, mv joux waac hnangv gorngv hnangv nor aqv, naaic daaih mbuo muangx liuz, o, gengh zien nyei orqc. Mv baac se gorngv mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh nyei waac buangv nzengc, mbuo maaih Singx Lingh naaic, mbuo liemh zeih zieqv duqv nyei. Weic zuqc Ziouv Yesu gorngv orqc, dongh wuov ba'gi yungh wuov, ninh zieqv duqv ninh nyei Ziouv nor, mbuo gengh nyei sienx Ziouv, mbuo mv zuqc nzauh, mbuo bun Ziouv nyei Singx Lingh dorh mbuo naaiv, Ziouv nyei qiex mbuo haih duqv haiz nyei. Nor mienh muoz-doic, se gorngv mbuo gunv hiuv duqv Ziouv nor, mbuo gunv mv nzauh naaiv baamh gen nyei jauv. Mbuo gunv hiuv duqv Ziouv naaic, mbuo gunv hnamv Ziouv. Hnangv nor orqc, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo gengh nyei maaih hnyouv oix hiuv duqv Ziouv liuz, bun mbuo buatc dongh wuov Ziouv biux mengh nyei jauv wuov. Nor orqc, mbuo zuqc zatv hnyouv jiex bun Singx Lingh koi mbuo m'zing nor, mbuo duqv buatc naaiv orqc, gorngv cuotv liuz Ziouv maiv haaix dauh zien, mbuo mv dungx aengx mingh buoqc zaangc naaiv baamh gen nyei ga'naaiv, buoqc zaangc nyaanh nyei jauv, buoqc zaangc mbuo ganh aqv nor orqc. Dongh ndaangc mbuo mingh naaiv, mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh se dongh wuov zien Ziouv, wuov dauh Ziouv cuotv liuz Ziouv maiv haaix dauh Ziouv. Mv baac ziex nzunc yie mbuo gorngv yie mbuo daaih sienx Ziouv, yie mbuo zungv bun Ziouv Tin-Hungh dorh yie mbuo. Yie mbuo tiux gan naaiv baamh gen. Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh guangc zuiz bun yie mbuo, bun yie mbuo gengh nyei lorz Ziouv, lorz Ziouv Tin-Hungh guoqv, daaih mangc Ziouv Tin-Hungh waac. Ziouv Tin-Hungh oix caux yie mbuo gorngv waac hnoi-hnoi nyei. O Ziouv aac, maaih ziex nzunc yie mbuo zungv oix caux Ziouv gorngv waac, jiez sin daaih tiux mingh aqv, lorz hopv lorz nyanc aqv. O Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh mv dungx bun yie mbuo hnangv naaic, bun yie mbuo jangx jienv gorngv Ziouv Tin-Hungh hnangv haaix nor tengx yie mbuo, njoux yie mbuo, se laengz zingh Ziouv Yesu daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax weic yie mbuo. Naaiv se gengh nyei peix fuc haic. Yie mbuo hnamv zaaic Ziouv Yesu se benx Ziouv mv baac laengz njiec daaih naaiv baamh gen siev maengc, laengz benx dauh baamh mienh zuqc buangh kouv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv Ziouv nyei waac ziangh biouv yiem yie mbuo nyei maengc oc. Laengz zingh Zaangc Diex, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh caux mbuo dauh dauh baengh orn nyei yiem da'nyeic nzunc mbuo aengx buangh jiex oc. Yesu se Njoux Ziouv, ninh zoux jangx ziux hmuangx nyei lungh ndiev. M'zing maengc mangc buatc zaux mbaih nyei mienh haih yangh jauv, butv baengc mienh haih longx, norm ndungh mienh muangx haic, lungh ndiev mienh haih kuv fienx. Ziouv, Ziouv Yesu, singx laanh nyei maengc, Giduc weic mbuo zuiz zuqc daic. Ninh daic yietc zungv se dorngc yietc liuz. Yesu daic